тураҕыт да? Ил Түмэҥҥэ точно тур. Ил Дархаҥҥа уох. Ил Дархан выбора онно вообще буолара буолбата өссө биллибэт. Онон ол билиҥҥиттэн ти эһиги уһуруйгутун көрөн билбитим источнига хантанын. Онно кэнэхэ эрэ кэппитим тоҕон уонна киһи хайатана дьиэбэлэтана хүлэккин иһдьээн диэммит. Кими пиппин өйдөөтүм? Это Ил Түмэн киһини точно барабын. Уже Өлөхмөлөр ону билэллэр. Өлөхмөҕө уже сылдьаммын эппитим. Өлөхмө Антон мин эппитим эрэ буолбатах, ол Өлөхмөлөрүн бэйэлэрэ однозначно көрдөспүттэрэ. Ол хымыйа буолбатах. Хардара гынан өссө барбаххаҕан биһиэхэ үлэлиир буол диэн тойуккунан сайын, былырыын сайын дойдубар тахха дьыбытым кимиэхэ Сунтаарга. Онно хартахпына Сунтаарга аксакаллар диэннэр бааллар ба. Олор кэлэннэр миигиттэн хас да күн эмиэ хайаспыт маннык көрдөһө кэпсэтэ сылдьыбыттара. Бу дойдубар кэлэн үлэххин наада аһара тэлэһийэн хааллыҥ. Дойдулаах киһи куобах туох дииллэр уйурдаах куобах хаһан бара уйуругар төннөр дойдулаах киһи дойдутугар кэлэн үлэлиэн наада диэн. Ону улууһу бартын кэлиэһэ дьоммун көрсөн дьону кытта кэпсэтэн бараммын хаҥа манна токкуйданан эрдэхпинэн үлэхмэлэр ону истэннэр быһа түһэн отой биһа тылгын биэрэн тураҕын иккис сылыкка иккис быыбарга бараргар бу үсүһүн би кэлэбин диэн онон кэлэн үлэлиэххин наада уонна киһитэ бэлэмниэ барар буоллаххына Сунтаарга барар буоллаххына киһитэ бэлэмнээн бар диэбиттэр онон мин хайдаан даҕаны отун ол билигин сибилигин ылан холобур бэлэмнэн киирэн барбат буоллаҕым холобур бу ахсыс көстө талыллыахпын наада ахсыс сентябрь Ол туохха дьайа ол кэнниттэн талыллар күннээх буоллахпына ким эмэр конечно бэлэмниэм ол 200 сыл хаттын кэннэ сразу билигин тутанлааны мен киһини бэлэмнэһэм конечно туохтар бааллар кэпсэтиилэр бааллар точно если честно маннык кыра маннык туохтар били этэргэ дылы прикидкаларга дьон фамилиялара баар ким мин кэнниттэн холобур бу кэнники туохха быыбарга Лехма киһи Бар. Оттон туох даҕаны туһа туох квартирга суох. Тойутаккынан ити элбэх переговор кэпсэтии кэнтэнник туох ылыллыбыта решение мээнэ не барахты. Ону ылыналларыгар ким Ордуотипов туох диэн. Бу Саха сирин примерин туһаныахха диэн. Саха сирин ассамблеята бастакытынан эрдэ үөскээн турар. Түөтүлэрдэр сиэкиниттэн. Иккиһинэн буоланан биһи положениебытын киилэр буоланан свое время ыланнар эмиэ туһаммыттара. Устаап оҥорорго эмиэ хаста да биһини 97 сыллаахха да тахсаннар биһи дьоммут үлэлэһэ сылдьыбыттар этэ. Бу кэнники биһигиннэри тоһин той этэргэ дылы кэккэ элбэх вопростарга бииргэ үлэлэһи диэбит онон туох диэн кинилэр этэллэр. Биһиэхэ маннык регионнартан ылан дьону бэйэтигэр туохха советка үлэлэтэр ол наадалаах диэн. Оттон буолана мин вопрос вопросы членин бастаан ылар курдук кэпсэтии барбыта. Ол гынан баран үс күн иһигэр тоҕо эрэ маннык били туохтар булбуттарын кэннэр туотай бастакы иккис көрсүһүүлэр буолтарын кэннэр уларытан мнениеларын уларытаннар туох оҥорбуттара заместитель уонна Воронежка буолар бу ахсыс майдааҕы туохха тиийэн онно мин уже хайдах-хайдах биһи былааннаах үлэлиирбит туһунан бэйэбит былааммытын уонна Россия былаанын кытта сверкалыахтаахпыт. Онно билигин араас били кэккэ вопростарга сөп түбэһин наада. Именно календара, ону календарын таһынан били туохтарбыт үлүтүдүө барбаккына былааннарбыт. Ону буоланан ол буолар отчетный выборный кэнниттэн биһи хааламмыт онно эмиэ советка кыттан кэпсэтиэхтээхпит.